Mo pans zot, mo pans sa parol ki Zezi finn dir nou enn zour. Li dir nou koumsa, "Vous êtes le sel de la terre." Nou bann krwayan dan Zezi, dan nou pei Moris, se sa nou mision. Zezi dir nou koumsa, "Vous êtes le sel de la terre." Kouma zot kone, disel dan enn manze, nou pa trouv li. Li diskre. Li, kouma dir, li disparet. Me si li pa la, tou dimoun kone. Tou dimoun plegne. Alor, disel zwe enn gran, gran rol. Li mem donn nou lapeti. Li mem donn nou enn gou. Enn gou pou nou viv. Alor, kan nou dir, nou kretien, nou disel dan le sel de la terre, le sel de la terre Maurice, ki nou le dir vreman? Dabor, sa ve dir ki par nou lafwa, nou bizin rekonet ki sa bout later, sa kwin later ki apel Lil Moris la, sa finn donn nou sa, enn kado sa. Nou finn resevwar li kom enn leritaz. Lil Moris, se pa sinpleman ladision de bann propriete prive, sakenn fer seki li kontan avek seki pou li. Non, Lil Moris, se enn lakaz kominn. Se enn zardin komin. E nou tou responsab sa zardin la, sa zardin, sa lakaz la. Nou bizin respe li, nou bizin pran li swin. Tou dimoun kapav fer li, depi gran, gran minis lanvironnman ziska enn fami, enn zanfan dan so fami, bann ki al piknik laplaz, bann ki al dan bor larivier, pa zet tou bann zafer dan larivier, bann ki, anfin, tou dimoun ena so rol pou respe e protez nou lanvironnman. Nou bizin kontan nou pei. Ena enn gran tradision dan nou pei, Lil Moris, ki nou gard nou lakour bien prop, nou gard nou lakaz bien prop. Nou kontan lapropte. Nou kontan nou lakour bien prop. Me malerezman, mo pas devan boukou bann lakour prop, me letan mo marse, mo mars dan enn lari ki pa prop ditou. Pourtan, dimoun ki viv dan sa lari la, li, so lakour prop, me tou so malpropte li zet dan lari. Alor, nou bizin koumans gagn sa konpreansion ki se nou lakaz sa, se nou zardin sa, e ki nou pran li. Nou remersie Bondie ki li finn donn nou sa, e nou bizin transmet sa leritaz la avek bann zenerasion ki vini. Enn deziem manier ki nou kapav vinn le sel de la terre, se ki kan nou zwenn nou bann frer, ser morisien, ki li dan bazar, ki li lor semin, ki li dan bis, ki li dan sinema, dan sant komersial, pa zwenn bann etranze. Tou sa bann dimoun ki nou pe zwenn, bann dimoun ki isi, e ki nou zwenn toulezour dan travay, partou, se bann frer, bann ser. Bondie finn donn nou sakenn kom enn frer, kom enn ser. Kouma nou kone, dan nou prop fami, nou pa kapav swazir nou frer, nou ser. Nou zis kapav akey seki Bondie donn nou, vre pa vre? Ki li intelizan, ki pa tro intelizan, insignifian, insignifian, me nou bizin akey li kom enn frer, kom enn ser. Alor, tou lepep Lil Moris, se enn kado ki Bondie finn fer nou. Se enn fami ki li finn donn nou. Nou pei, nou kapav dir, se lakaz. Nou tou frer, ser. Alor, la ankor, si nou le vinn le sel de la terre, nou bizin gagn enn respe, enn gran respe pou sak personn ki nou zwenn. Ki so kiltir diferan, ki so relizion diferan, nou ena enn respe pou li. Premie kiksoz, se respe. E osi, nou ena enn, kouma dir, enn lamour pou li. Parey kouma nou ena enn lamour, nou konserne, nou pran kont enn frer, enn ser, kan li malad, kan li dan difikilte, kan li mizer, nou konn solider avek li. Me tou nou bann frer morisien, se parey. Nou pou le sel de la terre, si nou, kouma dir, nou sur le front, sur le front de enn solidarite avek bann ki plis pe soufer, plis mizer, plis dezavantaze dan nou sosiete. Sa lespri de partaz, sa lespri de solidarite la, samem ki le sel de la terre. Me Zezi, Li fer nou konfians. Li kone ki nou ena enn degou pou linzistis, nou ena enn degou pou pas drwa, nou ena enn degou pou kominalism, nou ena enn degou pou koripsion. Me li kone osi ki nou feb, nou frazil, e ki nou kapav antrene.